Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh, segenap jajaran takmir Masjid Al-Anwar rahimakumullah, Bapak Ibu, saudara sekalian, jamaah salat subuh yang dirahmati, disayangi, dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kesempatan menika kula panjenengan tansah pinaringan sehat jasmani, sehat rohani. Mugi-mugi Gusti Allah paring kula dhateng panjenengan sedaya diparingi sehat fisik psikis, sejahtera zahir batin, bahagia selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Moga sareng-sareng kula panjenengan sedaya dimulai kalian maosan suratul Fatihah yang kita tujukan. Kita doakan teman, saudara, famili kita, mbah-mbah kita, guru-guru kita, kedua orang tua kita yang sudah meninggal dunia, para jamaah kita, para pewakaf Masjid Al-Anwar. Moga-moga semuanya saja amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa-dosanya diampuni kalian Gusti Allah, lan mugi-mugi kula panjenengan saya jika suatu saat meninggal dunia moga-moga ditakdirkan dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila jamil anbiya wal mursalin wasyuhada salihin wal malaikatil muqarrabin, khususan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an, wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan man ukifa fi hadzal majlis wa khususan sahibul wilayah fi hadzal makan. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afanhum. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftina ba'dahum waghfir lana wa lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jamaah rahimakumullah, kula waos kitabipun di sebelum nanti kita bahas judul itu ya. Kersane kitab enten barokahe, kitab Safinatun Najah. Pada halaman 26 panjenengan ajengi buka kitab itu mriku niku kuwatah mau ditumpuk tok. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki ku fasal. Yumbasul mayyiti den keduk, yumbasu den keduk sapa al mayyitu mayit li arba'i khisalin krana arai papat pira-pira perkara. Lil ghusli krana arai den dusi. Idza lam yataghayyar tatkalane ora owah ndak berubah apa mayit, wali taujihihi lan krana arahi ngadepaken mayit ilal qiblati maring kiblat, walil mali lan krana pondo idza dufina tatkalane den pendem apa mal ma'ahu sumertani mayit, walil mar'ati lan krana mayit wadon idza dufina tatkalane den pendem apa janinuha widungane wadon Allah atau janine wadon niki basa Jawa niku widungan maha sumertani mayite wadon wa amkanat lan ijih kongan apa hayatuhu
uripe widungane. Hadirin jamaah rahimakumullah, bab khusus untuk materi kita kali ini adalah membahas tentang mayit yang telah dikuburkan boleh digali kembali karena 4 hal. 4 hal ini menawi kejadian lan mugi-mugi mboten. Karena diapa-apakno mayit di otak-atik dikedhuk malih iku ya sakno. Jelas loro kabeh. Tapi memang karena kebutuhan, karena memang harus dikedhuk, harus digali, ya piye maneh. Pun yang pertama, mayat yang telah dikubur namun sebelumnya tidak dimandikan, maka wajib hukumnya menggali kembali kuburan tersebut untuk kemudian diambil dan dimandikan mayatnya dengan catatan kondisi mayat masih belum berubah, belum berbau. Jadi seumpami mungkin mudine anyaran, nek mudin lawas insyaallah mboten, karena mudin lawas kumpul apal. Bi ana mudin anyaran terus ternyata lali, loh ternyata mayit digurung didusi. Piye iki grudusi? Ternyata wis dipendem. Mun dipendem lagi eling keluargane. Lho, durung didusi. Mungkin kejadian ten ngene rumah sakit kelalen. Wis dibeto kali Pak Mudin, mun disolati ditangkleti kali Pak Mudin. Iki mang wis didusi ta burung nang nggone rumah sakit. Oh, sampun Pak Mudin, wong pun dibungkus. Ternyata cross check disolati dan macam-macam dipendem dan gini semua waru. Tiba ada informasi dari rumah sakit, loh iku mang kelalen dereng didusi. Maka boleh untuk seketika itu, karena emang waktunya dereng lami, belum lama, maka boleh digali dengan berbagai macam alasan. Asal belum berubah mayatnya belum berubah macam-macam ya, terus belum berbau. Soalnya memang biasa nih, tapi tidak mesti juga. Umumnya mayat niku nek mun dilebetaken ten gane alam kuburan atau alam barzah niku kadang enten macam-macam. Kadang enten berubahi bentuke mayat, kadang tergantung amal ibadahe pas tenggene dunya. Sebab wonten kejadian ini ku dibuka ternyata mayite berubah wajah. Niki jadi masalah nanti. Jadi masalah ketika didusi malih tibake wajahe mboten wajah asli. Karena mungkin menggambarkan kehidupan sehari-hari. Ngapunten. Satu contoh. Enten koruptor, maling, tibae ketika dipendem ternyata wajahnya berubah jadi tikus seumpami, terus dimandikan didelok wong akeh niki kan bahayane mangke dadi rasan tibae wajahnya si A iku dadi tikus. Niki makane tiang sing memandikan mayat niku be enten napa niki enten aib mayit niku pun diceritakno. Kenapa kok ngaten? Njaluke sepuro angel. Ya nek cek urip. Nggih, nek cek urip dirasani langsung njaluk sepuro-sepurone aku ngrasani ngene. Yo. Ya wis, ngono tok tapi atine loro. Ya wis, sepuro, balen maneh ya. Ngono, cek urip. Tapi nek wis mati mboten saged. Makanya hati-hati ojo sampai rasan-rasan karo mayit. Makanya sampai ngapunten gitu. Ada beberapa aliran tertentu yang mempersoalkan, "Loh, bapake Kanjeng Nabi kafir apa mboten?" Terus kemudian dan macam-macam gitu. Enggak usah mempermasalahkan ngaten. Timbangane loro kabeh deh.
Karena niku ngrasani kan. Makanya sudahlah, nek wis mati babahno. Nek wis mati babahno karena memang kondisinya seperti itu. Wis sing urip bae diterusno kelakuane sing apik. Makanya tiang niku nek wis mati nanti kula sampaiaken ten mriki. Jane Pak Mudin iki ana bener e. Ketika disanjangi niki dos pundi nggih? Almarhum atau almarhumah si A niki sae napa sae? Ya sae kan. Mestine kan sae napa elek awon. Tapi ternyata kok napa niki pakai kata-kata sae napa sae? Pilihane kan namung sae. Mesti omongane sae. Ternyata enten dasare. Wong iku nek wis mati mesti apik. Senajan mungkin kelakuane elek. Lho kok ngaten Ustaz? Soale apike dhewe nek nglakoni apik ya apik tenan. Nek nglakoni elek berarti dhewe stop nglakoni elek, berarti dhewe apik. Luar biasa. Berarti memang ada dasar ini, dan dasar para ulama ngaten. Jadi kalau orang itu senajan elek pun dia mono apik gak apa-apa. Walaupun secara syariat ya gak pas ngaten ya. Apik apa wong kelakuane maling dan macam-macam kan. Enten rasa-rasa ngaten. Tapi secara hakikat tiang niku nek wis mati apik. Soalnya nek biasane maling tidak bisa meneruskan perjuangan jadi maling. Berarti dadine apik, stop dadi maling. Kelakuan ini lho stop dadi maling. Stop rasan-rasan, stop macam-macam. Termasuk tiang niku nek sae stop nglakoni maksiat. Alhamdulillah. Makanya wong mati ku mesti apik. Umumnya loh ya, mesti apik. Karena niku wau nek wong apik berarti stop nglakoni maksiat, cek gak akeh maksiate, wis cukup nang kene ae deman Gusti Allah, akhirnya dipendet nyawane. Makanya para ulama kenapa kok disii dijabut nyawane, disampe memang tandane kiamat. Yang kedua memang cek gak akeh-akeh maksiat, makanya di stop. Nek wong elek cek gak nemen-nemen kelakuane bejate tenggane masyarakat, makanya dipendet kare Gusti Allah cek aman. Nah, bek menawi mungkin panjenengan ngrencangi Pak Mudin terus enten aib sing mati mpun diudal mpun dibuka aib baik Mudin napa jaler maupun Mudin estri. Biasanya kan enten koncone mun diudal-udal mun dibuka aib mangke njaluki sepuro kangelan jenengan. Wong mati piye njaluk sepuro? Nggih. Walaupun memang ada alternatif dari para ulama njaluk sepuro niku diwaosaken Fatihah. Ya Allah, mugi-mugi tiyang sing pecah niki jenengan sepuro dosane ya Rabb, jembarno kuburane ya Rabb, jenengan paringi nikmat Al-Fatihah. Niku diantara cara njaluk sepuroe. Soalnya wonge wis mati. Kok jenengan saged ngomong, "Pak, sepurone ya sampeyan tak omongno mong." Ya terus tangi ngomong ya lucu kan. Sido melayu jenengan. Yo, aja mulai mana ya, melayu jenengan. Ya Allah. Makane pitakon kubur itu kan ya asline apa namanya? Cerita-cerita kuburan yang dibocorno kali Pak Mudin. Makane cara guyonane Pak Mudin iku insyaallah gak takoni malaikat. Wong wis dibocor rane. Marrobuka kat malaikat kaseb. Kula iki Mudin mulai tahun 82 kat malaikat. Kamu takok ngono ku yo tiwas takok. Iki aku ngerti kabeh jawabane. Wis rono. Klunu malaikat melayu. Ya Allah. Soale wis apal 82 tahun Pak Mudin Fakih 82 tahun. Luar biasa. Bun. Yang kedua, bila mayat yang telah dikubur ternyata tidak dihadapkan ke arah kiblat, maka wajib hukumnya menggali kembali kuburan tersebut untuk kemudian si mayat dihadapkan ke arah kiblat. Ini juga dengan catatan bila si mayat masih belum berubah kondisinya sebagaimana poin yang pertama. Jadi memang harus dilihat nek kondisi ini belum berubah, belum berbau. Nek wis keliwat dinone utawa wis beberapa hari kirangan ya secara medis niku mayat niku berbau niku berapa hari? Mboten paham? Berapa hari? Biasanya kira-kira berubah secara standar 3 hari.
3 hari ini kira-kira wis standar berubah, wis ya cara menungso no, cara kasarane berubah niku wis wong biasa lah, mboten gak ada amalan apa-apa, kecuali ini amalane penghafal Quran, tiang sae, biasane kafane pancet, biasane jasate utuh. Ning ngono ku biasane ya rada gak pate masalah. Tapi nek sing enten tiang umum sing pun berubah, wajahnya pun berubah, tinggal tengkorak atas ngaten niku terus membusuk. Niku biasanya terus 3 hari. Makanya 3 hari ya sudah, mboten usah dikedhuk. Engko timbangane berbau membusuk balik maneh. Dadi cerita-ceritonan wong. Nah niki ketika kelalen kok dereng diadepaken ten gene kiblat, belum diarahkan ke kiblat, maka baiknya segera dikedhuk. Tapi insya Allah kalau lewat pengawasan para mudin itu selalu ikut mengawasi di situ. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo madhepno kiblat. Ya omane saniki bagian ngeduk niku. Bagus kan wis otomatis. Cuma kula menyayangkan bagian ngeduk iku napa jenenge? Ya memang sudah nutup aurat sih, sudah nutup aurat, tapi gak lamben. Saya menyayangkan niku. Jenenge niki Pak Mudin nuturi. Kula jane ngomong lali ya. Jadi ojo udah ngono lho. Sawangane malaikate wedi. Ya Allah, kelambenan lho minimal kawasan. Terus nek saged keluargane sing mlebet, empun agosi. Wong keluargane ku nanti. Oh, nanti ae. Mesine keluarga keluargane ku temriku 1 2 3 karena terakhir. Tapi kadang ya keluargane wedi. Wedi dhewe akhirnya ya Agus yang tampil. Padahal mesti ini keluarganya sih bener 1 2 3 kemudian diarahkan terus diadani mesti ini ngaten. Nah ternyata kok kemudian lali yo piye maneh wong jenenge lali. Nah paling bagus niku mumpung eling, paling bagus niku nek panjenengan napa niki ziarah kubur niku nek paling bagus niku sebelah kilen ngadep ngetak. Kok ngaten? Soalnya piyambake ngadep ngilen. Niku sing pas. Nek jenengan ngadep ngilen berarti jenengan nok gurine sing mati. Niku terus para ulama-ulama saene nok kulon madhep ngetan. Karena memang ngadepi wongi. Lho, terus nek ndonga niku ngadep kiblat saene. Lho, nggih, tapi nek ketika masalah itu baiknya itu ngadep ngetan. Soalnya ngadepi wongnya langsung. Nek jenengan ten wingking itu niku wau nggih ngingkuri apa jenengan disingkuri wonge. Istilah ngapunten kena bokonge wonge, gegere wonge. Gegere sing jenengan ziarahi. Makanya paling bagus niku ten kilen ngadep ngetan. Langsung adep-adepan kali tiangi. Senajan memang ya gak ketok sih. Mumpung ketok apane wong ketutup kuburan. Oh niki mumpung iling. Jadi saene niku ten wetane. Karena langsung jenengan adep-adepan coro tiang ngaten jenengan ngomong-ngomong niku ngadep-adepan langsung. Video call ngono kena wajahe, ketok wajahe. Pun. Jadi kalau memang seumpami dereng ngadep kiblat, monggo jenengan dikeduk malih terus kemudian dihadapno kiblat. Bik menawi kelalen, tapi dengan catatan belum berubah bentuknya, apa namanya jasadnya, terus kemudian belum berbau. Yang ketiga, bila ada harta semisal cincin atau lainnya yang ikut terkubur bersama mayat, maka wajib hukumnya membuka kembali kuburan untuk mengambil harta tersebut meskipun kondisi si mayat telah berubah. Jadi ini jenengan seumpami kelalen ono mas tenanan iki, mboten mas ulum ya, mas tenanan, mas sing regane mungkin mbok murah mbok larang, tibae kelalen, termasuk untu emas. Niku oleh terus para ulama syariat iku wajib untuk diambil karena bernilai berharga, niku baiknya diambil. Kecuali kalau agama lain. Ini agama lain niku ngapunten nggih, mati ini nang kono ya nang kono dikedhuk biasane. Terus madhepe ten pundi nggih mriku mangke didepno. Biasane malah sak klambine jas-jasan terus sak mobile dilebokno. Makanya rata-rata kuburan-kuburan sing boten islami niku madhepe gak khusyuk.
Nggih, madhepe gak khusyuk, pating selengkrah karena kondisinya pas mati madhep pundi. Nggih, akhirnya dikubur pas kondisi seperti itu. Nek wong Islam rata-rata niku nek wayahe mati semuanya rukun. Nek urip gak pateo rukun, tapi nek mati rukun. Buktine napa? Madhepe padha. Enten sama madhepe gak padha. Padha kabeh, madhepe padha. Soale nggih niku rukun. Makane tiang niku nek pengen rukun kudu mati. Ya Allah, luar biasa. Enten guyonane. Wong iku menungsone jek urip gak rukun, mesti bendeng celeng. Tapi nek wis mati rukun, madhepe padha. Pun baik pemilik harta tersebut memintanya ataupun tidak. Jadi kalau emang seumpama keluarga nyuwun apa mboten tetap dikeduk. Sepadan dengan itu adalah bila mayat dikubur di tanah atau dikafani dengan kain rampasan. Seumpama enten kafan ini ku hasil nyolong, ternyata sing dodolan gak terima, kudu dijupuk, kudu dipendet, gak terima, maka wajib hukumnya untuk dikeduk, digali, diambil kain kafannya, karena gerak terima, bek menawi, utawa enten keluarga sing rebutan macam-macam gitu, sampai kain kafane ya gak gelem, tapi alhamdulillah tenggene Manyar Sabrangan iki kain kafannya insya Allah sudah aman. Gimana mungkin? Sudah aman. Enten senyumbang terus ini enten senyumbang niku sampai rodok lumayan. Kain ini rodok apik. Jadi jenengan sinten sing daftar niki enten kain kafan insya Allah. Enten kain kafan sing daftar. Terus mobile enten kali. Jenengan karep pilih IPV utawa Grand Max. Karep milih jenengan. Isi tawar-tawarno kali Pak Mudin. Ayo monggo jenengan milih pundi? Grand Max apa FPV? Nek Jawa Masjid ya rata-rata milih FPV Pak Mudin. Soale kula melek memang ya delok potongane FPV rada enak, rada mundul-mundul didik timbangane Grand Max. Ningali nek cara menungsone, nek cara mati ya gak ngerti padha wae. Pun sementara ada tanah dan kain yang bukan rampasan yang bisa digunakan untuk mengkafani dan mengubur si mayat, maka wajib hukumnya menggali kuburan tersebut meskipun kondisi mayat telah berubah. Ini dilakukan dengan tujuan untuk mengembalikan tanah dan kain rampasan tersebut kepada pemiliknya bila sang pemilik tidak rela dan meminta untuk dikembalikan. Seumpami enten tanah niku boten tanah umum. Kalau semula waru niku tanah umum, maka hukumnya haram dikijing, dibangun niku haram. Dan gini semula niku pun mulai kathah di mboten dikijing sih, tapi mulai rodok permanen, diparingi apa? Watu-watu, diparingi kotak-kotakan, paving nggih, itu paving. Niku ya memang petugas kuburan termasuk LPMK itu kudu tegas. Soalnya nopo? Sakno sing antri. Terus nggih mangke sakno sing ngeduk. Akhirnya kerja 2 kali nyingkrihno itu macam-macam terus mangke sing ngantri ku akeh. Nek seumpama kuburan ku dikuwijing kabeh, ya sing telat-telat iki manggon nanti. Gak oleh pelingan. Makanya sing wis apa kuburan umum itu ndak boleh dikijing. Berarti kuburan khusus itu boleh, ada yang perbolehkan soalnya kuburan khusus, tapi secara umum para ulama sepakat walaupun miliknya khusus ataupun umum tetap tidak boleh dikijing, tapi memang ada yang perbolehkan. Tapi kalau umum wajib tidak boleh, soalnya nopo mangke sano sing antri. Dan gini semula waru ini harus ada yang bergerak menyampaikan itu kepada yang bertugas, mungkin EPLK ya kudu dibongkar. Kok malah saya kalau tinggalin malah apian mulai dikai batako iku nek terus gak ono sing ngandani terus akhirnya dibangun permanen iku bahaya terus bahaya. Namun bila si pemilik rela dan tidak menuntut untuk dikembalikan, maka kuburan tersebut tidak wajib digali kembali. Bagaimana bila harta yang ikut terkubur itu sebelumnya ditelan oleh si mayat ketika masih hidup?
Bila harta tersebut milik pribadi si mayat, maka kubur tidak harus digali lagi. Namun bila harta yang ditelan itu milik orang lain dan menuntut untuk dikembalikan, maka kuburan mesti digali lagi, perut si mayat dibedah, dikeluarkan hartanya dan dikembalikan kepada si pemilik. Namun bila ahli waris mau menanggung untuk mengembalikan harta tersebut, maka hal itu tidak perlu dilakukan menurut pendapat yang mu'tamad, yang sepakat, yang umum. Jadi seumpama ada persekentaan dan orang yang meninggal itu telah makan sesuatu, mungkin ya makan nopo dan memang disidangkan ternyata memang dia adalah makan hasil korupsi seumpama. Terus kemudian sepakat orang yang dikorupsi itu tidak mau untuk hanya sekedar ridho-ridhoan, maka ya orangnya harus dibedah. Ini pun ya secara manusiawi jangan nih. Seumpama sampai nemen kados ngaten ya iso aja lah. Iso aja. Ya apa-apano tiyang niku nek mati iku ya lara kabeh. Nang anu Ustaz, seumpama enten tiyang niku wasiat, nanti kalau saya meninggal dunia, wis silahkan seluruh tubuh saya nek pancene bisa dimanfaatkan, dimanfaatkan. Bagaimana itu? Itu memang ada dua masalah di antara para ulama. Ada yang perbolehkan, ada yang tidak memperbolehkan. Yang perbolehkan memang kalau emang kebutuhan untuk umat, daripada orang ini sudah mati, ya silahkan. Tapi secara umum para ulama menyampaikan sing duwe awak iki sapa? Bukan diri kita, sing duwe awak adalah Gusti Allah. Maka walaupun jasad sudah mati karena miliknya Gusti Allah, ya babano, gak usah diambil-ambil untuk dikasihkan pada orang lain. Kecuali kalau emang masih hidup, biasanya dipotong ginjal ya, terus diberikan pada orang lain. Dari itu memang kalau aman ya silakan. Kecuali kalau hidup, karena emang beda lagi. Kalau sudah mati ini ku ngapunten nggih, dikosoki mawon, walaupun alus, iku tetep kroso. Ndah niyo dikosoki sampai geradak-geradak nggawa kasake jeding, wah tambah nemen. Makanya jenengan ketika memandikan mayit iku nggulingnone ya kudu pelan-pelan, mumpun digeradak-geradak, soalnya mesti kroso. Pun yang keempat, seorang mayat perempuan yang sedang mengandung dan dimungkinkan janinnya hidup, maka wajib menggali kembali kuburannya. Jika memang perempuan ini hamil, terus kemudian keterangan dari dokter, loh iku mah hamil, dan hamilnya ini koyoane ije urip, harus dokter yang memastikan, bukan tiang biasa. Tiang biasa seumpama enten keluargane memandikan, iku mah koyoane wetenge ije gerak-gerak, nah ngono ku kecuali ngaten, wetenge ije gerak-gerak dan koyoane emang meteng, karena gerak-gerak ya kudune ya apa iki. Akhirnya kemudian konsultasi sama dokter, dan memang koyoane memang kemarin beberapa hari yang lalu pernah konsultasi, dan memang kondisinya masih bisa diambil atau digali, monggo digali, dan dipastikan memang ada yang bagian memandikan niku wau kroso nek panjene gerak kudu segera digali dan segera diambil, nggih, segera diambil. Memang jika dimungkinkan masih hidup, tapi nek wis mati ya mboten usah. Mangkane tiang estri kare tiang jaler niku para imam sholat jenazah niku beda-beda. Nek sing jaler niku tenggene kepalai, nek tiang estri tenggene madarane, perutnya. Karena apa? Di perutnya itu ada juga janin. Senajan tiange mboten gadah anak, senajan para ibu-ibu niki wis kadaluarsa alias wis tuwek ngoten. Senajan niku, tapi kan wadahe niku wadahe bayi, sehingga tetap disunahkan kalau perempuan itu di perut, nggih, di perut, di tengah-tengah. Berarti apa perlu dibuka itu, tidak usah lah dikira. Jadi para imam kira-kira perutnya di tengah, ya sudahlah, insyaallah pas. Gak usah kemudian engko sadurunge ditengeri sik ndi pas waya perutnya cek pas perutnya, ndak usah adil-adil ngono ya, ndak usah lah. Pokoknya kira-kira wis pas tengah-tengah ya dikira-kira dhewe.
Namun bila berdasarkan pendapat ahli tidak ada harapan hidup janinnya tersebut, maka haram membedah perut si mayat. Ini kalau emang seumpama ini sudah mati, terus si dokter, wis mati, gak usah dikeduk malih, gak usah dibedel malih, gak usah jenis mati, sudah biarkan seperti itu. Pun aslinya 4 tinggal kitab. Tapi Imam Nawawi Banten niku nambahi, sesungguhnya masih banyak alasan yang memperbolehkan kuburan dibuka kembali. Untuk itu kiranya tidak ada masalah bila di Indonesia seringkali mayat yang telah dikubur digali kembali kuburannya dengan alasan untuk kepentingan otopsi demi terkuatnya sebuah kasus hukum, seumpama kasus si wingi niku kasus napa? Iya, Joshua kali Sambo. Jenenge Sambo nggih. Sambo niku sama-sama bohong. Jadi ya kejadiannya ngono aja nih. Jenenge itu yang nggawa aja nih, nggawa cerita luar biasa. Kecuali seperti itu, maka ya silahkan segera dilakukan otopsi oleh kedokteran dan kemudian proses berjalan sesuai dengan kedokteran yang ada itu. Itu kecuali demikian. Tapi jika memang tidak ada kepentingan-kepentingan yang terkait dengan medis dan memang tidak ada hukumnya, tidak ada hukuman pengadilan, makanya tidak perlu dibongkar. Tetap biarkan seperti itu. Ini kasus-kasus jika memang terjadi hal-hal yang perlu digali. Jika memang tidak ada yang tidak perlu digali. Wallahu a'lam bishawab. Mugi napa ingkang dados ngaji kula panjenengan saya dados ilmu ingkang manfaat barokah dunya ngantos akhirat. Monggo ditutup kali bacaan kafaratul majelis. Moga-moga dosa-dosa kita diampuni kali Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal afu minkum. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.